Bersama sanak kito Dedi Lida. Mengapakah kau bedakan hidupku? Bang Dedi. Ya. Baa kaba kini, Bang? Alhamdulillah, sehat. Patang ko masuak bara besar, Bang? Masuak 26 besar. 26 besar. SMS kurang. SMS kurang. Iko, Bang, lika-likunyo perjalanan ka Lida tu, lai kadang ado halangan ko baa, ya kan. Ah, kalau yang dek Bang, baa? Ya, kalau awak mah waktu pas barangkek di Jakarta tu, lai, alhamdulillah lancar. Lai mandukung urang tuo ka? Ya, pasti lah, urang tuo pasti mandukung. Iya. Iya. Pengalaman yang paling menarik bana di Indonesia tu? Salamo di Indonesia. Pengalaman yang paling menarik bana di Indonesia tu samaso ambo jo kawan-kawan di asrama tu, disuruah samo kakak-kakak asrama, samo kak ipar kan, untuak mambaokan bahaso daerah masing-masing. Misalnyo ko, si Dul kali ko, Iyo. urang Jawa. Oh, urang Jawa misalnyo. Awak urang Minang. Iyo. Si Dul pakai bahaso Jawa, kecek ka awak. Tu awak ndak ngarti doh. Konopo, ya. Oh, konopo, konopo lah kan, pokok, oh, itulah urang Jawa, kecek ka awak. Karano awak kecek lo ka si Dul pakai bahaso Minang. Iyo. Jadi pakai bahaso Batak, iyo, bahaso Kalimantan, ya. Oh, apo lah sabuik ka Ciliang, bantuak ang, pakai-pakai se bantuak ang lah. Inyo kan galak, iyo, galak, galak, kecek awak, apo tak pulo, apo dah tahu awak doh. Opo koe ki, gitu. Iyo. Tu ndak ngarti doh kan. Ah, itu lah suatu di asrama tu. Iyo, tentang tu kan, ko disuruah buat ngecek samo urang Papua, macam lain tu lah. Berarti tu ado kawan yang paling berkesan di asrama tu, kan? Banyak lah, sadolah berkesan tu lah. Sadolah berkesan. Yang paling anu bana, nempel bana. Yang ndak bisa malupo ne. Kok cewek kan, ya kan, tuan. Ya. Dah, bah, itu kan cerita-cerita tuan. Wah. Paling berkesan di kawan-kawan di asrama, ya. Ya. Si Paul. Paul lah berkesan bana tu mah. Saudara awak ciok samo-samo karajo. Paul yang dari Aceh? Iyo. Aceh? Iyo, dari Aceh. Si Alif, si Alif Bida, oke, iyo, Wak. Oh, samo-samo nonton, samo-samo kan, kami lalu ke bawah. Itu adiak bana, Wak. Iyo. Berarti masih ado kontak-kontak? Kontak di Instagram, Cok. Iyo. Mungkin di YouTube ke siapa namanya? Bang Paul. Ah, kayaknyo Bang Dedi lagi kangen samo Bang Paul mungkin. Ah, iyolah, sanang. Oi, salam. Lah, lah, sekarang Paul gitu. Mau ke film lagi. Cubo agiah inspirasi ka kami-kami ko, baa bisa abang masuak ka Lida, bisa manjadi kompetitor di Lida. Caro e, ikuik audisi di Padang, namo yang apo kan, yang maraso ko suaro e kurang-kurang apo, latih dari kini, untuak Lida tahun 2021, mandaftar ka Padang, kantua gubernur. Setelah mendaftar di kantor gubernur, seleksi di sinan, ikuik audisi. Kalau lolos tahap pertamo ya, ikuik video booth. Tahap kaduo tu, video booth. Nah, ko nyo agiah informasi ka awak, ko masuak ka lulus di pindah ai, awak teleponnyo. Jadi kalau teleponnyo ko disuruah ka Jakarta, dek pihak Indosiar kan. Ah, jadi, ongkos segalo macam ke pihak Indosiar yang manangguang. Perjalanan Bang patang ka Jakarta, lai samunuih jalan tol? Iyo, balik. Kalau di pesawat tu agak macet saketek. Iyo. Iyo, pesawat macet. Macet, ya? Iyo. Double game! Kini lah mambuek album terbaru, lah kalua album terbaru? Kalau untuak album, kini ko ndak jalan lai. Ndak jalan. Iko dari samanjak corona tu, Pak? Virusnyo bukan corona untuak album. Ah, virusnyo. Virusnyo YouTube. YouTube. Urang banyak lari ka YouTube kini ko, samanjak di YouTube, jadi panjualan kaset kini ko kurang jalan. Oh. Berarti kaset ini sandek, ya? Sandek, gara-gara YouTube, ya? Iyo. Itu makonyo kini lari ka YouTube untuak buek konten. Kini lapeh dari Lida, apo kegiatan kini? Iyo, seperti yang sebut tadi, mambuek konten YouTube, saketek informasi untuak sanak, apa, yang ado di subscribe, subscribe. Ah, konten YouTube Bang Dedi, subscribe lah. Beko kito agiah linknyo di bawah. Iyo, apo namonyo, Bang? Namonyo Dedi Lida 2019 part 2. Iya. Untuk menghibur sanak yang ado di konten kito, cubolah balagu ciek, Bang. Sumbanglah suaro ameh tu ciek. Bialah lagu Minang je. Ah, gue. Gatok Padi Ampo je. Eh, Padi Ampo, Padi Ampo udah habis. Iya. Apa yang penting, Ah, so untuk sanak di rantau lah. Untuk sanak di rantau, bagian lagu ciek. Yo, ya, untuk sanak di rantau yang ndak bisa pulang karena corona ko, kito dangan lagu dari Bang Dedi, Dedi Tiga. Di ateh kapal nan sadang bajalan, denai manangih manasai diri, karantau urang, bukannyo denai bagadang ati. Di kampuang salamo ko, oi dunsanak, ati den ibo. Us, bana mantap lah suaro Bang Dedi. Tanyo lu. Lanjut ndak, sanak? Lanjut, sanak. Ndak sih. Lanjut. Ba kameramen lanjut. Ah? Lanjut. Lanjut. Lanjut, ya, lanjut lah lagu. Ya, masalah. Bang Dedi. Agiahlah motivasi buat kami di rumah ko. Baa caronyo jadi urang terkenal kayak Bang Dedi tu. Bicaronyo baraja taruih, bang, di suaro-suaronyo masih fales kan. Latihan baraja, fales vokal. Kuik se audisi di Padang baru maraso lako kan. Kok jan patah semangat, semangat taruih. Yo. Oke, sainggo itu hasil wawancara kito samo Dedi Lida 2019. Mungkin sanak kalau ado yang wawancara, bisa buliah komen di bawah, komen. Jan lupo lo di apo kan, di-subscribe YouTube Bang Dedi. Apo, Bang, anunyo? Dedi Lida 2019 part 2. Part 2, jan lupo part 2. Kalau yang part 1? Part 1 ndak pakai lai. Ndak pakai lai doh. Berarti part 2 ya, sanak yo. Ah, jan lupo di-subscribe, subscribe di bawah, subscribe. Subscribe tu gratis. Ah, bawah subscribe tu, ah. Gratis. Gratis, tis, tis. Ya, terima kasih Bang Dedi untuk waktunyo. Oke. Assalamualaikum, Bang Dedi. Oke, terima kasih telah menonton video saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video ini, guys. Dan subscribe video ini, guys. Thank you.